sé Máire Zepf. Úidir Rita agus an tEachtrán a tá mar chuid de lá dónda na leor bíche sé. Agus tá moltaí agam tíomh ar leor eile a híimní beidir go mó dúla go antú. Má tá sam agad leor eile a léú faoi Rita, thugad an ceann seo a chríoil seo Rita agus an dinosaur, agus tá sé faoi patí agus go déan dóid cura mhórt de fatí. nó má tá sam agad a spás agus sna tEachtrán, thugad a tríalhaint as an ceann seo, mip. Is brálamsa an luair seo faoi Bobby beg a héann sa spás fásta, dur bhain Mickey Mhórach. Agus nuair bhí méid scríú Rita agus an tEachtrán, háitin sé go mór lam a bheith comú teanga na tEachtrán, agus sa luair seo tá teanga comtha den na feithidí. So dú is tac an taine matá ar nuair agus tá an scíal ar bad scrífa a deanga nua chumtha teanga na bheithidí, síl go bhfuil dú aintach a go sa cheann sin. nó má tá rud álan na dhíchart nuair is mian leat bhéir de thuamhneas nó beidir ag am lí, tá an ceann seo go hálan ar fad, bí fian a chrí le eile bhíoch. Buna gí saltastí.